El bejuco sube ondeando por los tallos de los grandes árboles, decía Nakekiriyai, y desde las alturas empieza a llorar, a gemir. ¡Nanapipille! ¡Nanapipille! Y la madre, la gran madre tierra, le grita desde abajo. ¡Esarie! ¡Ven a mis brazos, hijo mío! Y el bejuco cae confiado y silencioso sobre la madre tierra. La madre tierra da confianza a todo. Es la serenidad de lo creado por papá. Por eso, cuando el bejuco cae tierra, se vuelve duro, resistente. Porque ya la madre le ha dado el beso, la consistencia entre sus brazos. Así venimos todos nosotros. Así nos movemos todos, cantaba Nakekiriyai. Todos venimos de Sapipeneca. Desde allá arriba empezamos a llorar, a gritar. ¡Mupipille! ¡Mupipille! ¡Nanapipille! Buscamos seguridad, buscamos confianza. Y nuestra gran madre Napkuana nos ha gritado. ¡Esarie! ¡Ven, hija! ¡Ven, hijo, a mis brazos! Nuestra gran madre tierra nos ofreció sus pechos. Nos respondió Esarie. Cada vez que lloramos allá, el Sapipeneca, ella nos dispuso a bajar, dándonos confianza. Y así llegamos a su seno. Lloramos cuando somos niños y nuestra madre nos irá conociendo de acuerdo a nuestros lloros.